Сыл аайы олунньу 13 күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан төрүттэммит Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн сахаттан бастакы лингвист учуонай, сырдатааччы, саха суругун-бичигин төрүттээччи, саха тылынан бастакы учебниктар ааптардара Семен Андреевич Новгородовы кэриэстээн, кини төрөөбүт күнүгэр олохтоммута. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр икки судаарыстыбаннай тылы сэргэ биэс дьиҥ таһымнаах тылы эбээн, эбэҥки, дьүкээгир, чукча, долган тылларын чөл хаалларар, сайыннарар ситимнээх үлэ ыытыллар. Тыл икки атахтаах, үөскүөҕүттэн айан-тутан таһаарбыт култууратын, үйэлээх баайын чөл хаалларарга уонна сайыннарарга сүҥкэн суолталаах. Саха тыла аан дойду түҥ былыргы, ону тэҥэ олус уустук уонна ураты баай тылларыттан биирдэстэринэн буолар. Сайаҕастык саҥарар, иэйиибитин истинник этинэр ийэ тылбыт үйэлэргэ сүппэккэ үүнэ-сайда турдун. Норуот олорбут олоҕо-дьаһаҕа, дьылҕата тылыгар иҥэн сылдьар. Тыл бүтүн норуот национальнай баайа, кэлэр кэскилэ.